Hello guys, khatvei thusim thina louvin khen poite ti part 1 ina sei chu tujan part 2 ana sei khom u hite. Ama jong sei tam louvin asin chu ana sei jom pei u hite. Message vet lou thei ahipon katin. Message kaven ahile, ken jong ahin tin, kei jong kalungdong in Pahhoi nei hou lou ding kahisah ta chu la Pahhoi katin. Pahhoi ken jong nati chu ipi nasei na ham katile, Pahhoi in jong nahet them lou ham ahin tin. Ken jong Pahhoi kahepoi katile, aman jong ken jong kahin lungset e U Gun, mi thusei jong hethem ji lou nangpa hi ahin tin. Kei jong nao nei lungset mong mong hinam katile, Pahhoi in nang nei lungset mong mong hinam ahin tile, numei kahin, nang nei dinpi jing le lengdang sang ponge ahin tin. Ken jong nao, khen poite eini thina louvin katin. Pahhoi in henge U Gun nei tuhdet jing o atin. Keini jong kahung kingai lhon a pat kihouna ding phat kahom tho mama jing jin. Nidanga suna ki text khalou teni chu sun nilhum le jan jingkah kahung kihou lhon tan. O, iti nom a nom hitam. Idei khat gah chan lungset thimthu sutkhom chu numei lungneo lunglhom ahi jeh chun, akipana dinga alungmonna ding ho kaseipeh jin. Lungsetna ahung sang cheh cheh phat in, nidan khat jong kihou lou a um thei kahi lhon tapoi. Kei jong kachun le jou eihetpeh lhon tan, Pahhoi jong eihetpeh lhon tai. Keini kingai chu Pahhoi chun le joun eihin phatsah peh lhon tapoi. Neilou te akihi toh, thepna lhasam te akihi jeh chun eina sang tapouve. Amaho vang Pahhoi teacher hetsah, hetna sangtah chu ahi jongle, ei lekha sim a laidunga ngaho toh chun kibang lou ahi. Anu le apa jong bolthei tah ahi jeh lhon chun, achanu kei anglai chule neilou genthei te koma lut ding aphal lou ahi. Kei jong lungneo lou chule lungsetnan khentum umlou, ngailutna jolel neilou katin. Keini kilungsetna a kon ipi sei jongle kalungset chu tuhdet jing ding tin kakitem e. Nikhat hi kachun nun, Boi, eiho neilou genthei te thepna lhasam te ihi te, iti hijongle ikibahpi eihethem ding numei hol tan ahin tin. Ken jong, E nu, Pahhoi chu eihethem lou nahisah ham? Anu le apa bouvin ching le them nei le gou a ave ahi, Pahhoi in eive poi katin ahile, kanun, Boi, akisei thei poi, Pahhoi le insunga nahung puilut kha pon, kei le napa jong eimu kha lhon pon. Iti chu mi aphai, eihethem uve, namo ti ham ati. Ken jong kachun nu jah a, He nu, neilou genthei te ihiu ahe nai, kaseipeh hitai, olmo hih in katin. Kachun nun, E boi, kahe tapoi ati. Kum le lha che dungjuiya Pahhoi in jong eilungset, ken jong ama kalungsetna asang cheh cheh jenge. Ahin alangkhat a singsung phatsah lou kahi lhon e. Nikhat hi kanu ahung dammo tan, hospital a jen ngai ding ahung hitan. Anatna asan val tah jeh chun sum le pai holna ding umlou, kapa la niseh a nikho tha kikilo tho a neh ding kichoh tho te chun sum jong akinei pon, kapa lunggim a aloi le gol akihetpi kom ho koma sum athum le abang khat loi in ape nom pon, dih jou pon ati, tutah a kanei poi ti ngen chang ahi. Kei jong kapa lunggim jeh a lhilung ho chu kavet le kave jou pon. Pahhoi kakol in ahile, pung 12 lah ahi jeh chun Pahhoi jong school a kona ahung lhun tan. Kisong lel pum in, oi pum pum a chun, Pahhoi kati le, Pahhoi jong alungdong in, Ipi ti ham U Gun ahin tin. Ken jong, Pahhoi, thil khat sei nge, gelkhel hih in lang, ajo lang jep chun kanu adamlouna, anatna asan val jeh a hospital a kapoh leu, sum lakh 7 tobang ngai ahi jeh a, lah ana ding la kihelou. Pahhoi, nei batsah thei diu vem? He nu he pa ho chun anom nadem? Asah ding dan ol a kihou ute kati le Pahhoi jong, U Gun, henge henge, ana um in, kasei ding ahi atin, phone jong that louvin, ajopa koma asei in ahile, ajopa chu alunghang in, Kaseisa helou ham? Neilou genthei te toh nakingai a, leuna ding, sum sen ding nanu le pan nei joh got lhon ham? Sum ijat chu kipe jongle eidit jou hih ve tao, anu apa jong jen ding, kachanu nang jong hiche insunga nalut ding, anet u toh, aneilou u toh, mitheng lou te ana nache le damthei inge nati ham? Betang, anu jong ana mong hiponte, thengmo behseh uva natna anei ahi, tin asei. Phone call kitha lou jeh chun kaja soh kei in nommo kasa lheh e. Pahhoi jong nommo asa behseh in, Pahhoi chun, kapa thusei chu japonte ati ham, hitin ahin sei. U Gun, lakh 7 ho chu kapan anei jou poi. Chule nopmo ana sa hih in, nei le nahin peh mama ding ahi, tulai sum kahahsa jep uve atin, kanei jou poi, ati e, ahin ti. Ahile kei jong Pahhoi in kathil jah ho ahet lou ngal ngal katin, kakihet mosah in, henge henge na, khoh lou, nanei khah leu, kati hija, lungmong sel in, onem sel in, nao um nom in o le, henu le hepa koma jong chu kipa thu kasei e, nei le eipeh diu ahin, anei lou jeh a eipeh thei lou ahi joi, katin ahile Pahhoi in, Heumin, hoilai hospital a na um ham, ahin tin ken jong, Pahhoi, nao kisuboi hih in, ngai poi, kei le hepan, henu vekol lhon nange, nom in chol don, nalel ding, school nache, katin. Lung oi sel in, onem sel in, nom in um in kati. Phone katha jou lhon chun kapan, Boi, koi ham nakol, anei lou ham Boi, ahin tin kei jong, Pahhoi nu le pa te ahi chu hele kanu le pan, Pahhoi nu le pa eimusit ho hoitah a ahet jeh chun kajopa lhaset ti jeh chun kajopa jong kaloite ka ahin, hepa, anei pouve, tua hoilai ilah ding tam kati le, kajopan, Boi, in mun joh ta ti adei aum le, hin hol in, ken jong hin hol ing katin, nanu damna ding ahi pou le in mun kitung tante. Ama hung damdoh le Pathen in chusanga hoijo le phajo eipe diu ahi, atin. Kajopa thusei chu kalai anai. Ka mobile phone jong chu kivel lena le kimanchahna ho sum le pai umlou jeh in katumdoh tai. Pahhoi number vang kakilah doh in paper in kajih in, hoitah in kakikoi e. Alangkhat a Pahhoi jong kachunnu damlou jeh chun ama chunga phat kana le jou tapoi. Phat chomkhat jouvin in mun jong katungdoh tauvin, kachunnu jong adam thengsel tai. Khosunga chu akingai mama jengin, ahin Pathen in eipeh chunga lung-oi selin in bhara a kaum pat tauve. Chulai kahung umnauva kajopa la phone neilou, kaloipa la khosunga kahung dalhah, kachunnu la phone neilou, Pahhoi call ding la hithei mong mong talou ahi. Alangkhat a Pahhoi vang kei ngaiya lilong puma hinkho aman jing ahi. Kei jong na katongin, kajopa toh na katong lhonin, kachunnu nomselin kakicholsah lhon e. Kei jong kanatoh machal dinga kum le lha kihei dungjuiyin carpenter kahung hitan. Hetna themjil lang lhasamte dinga carpenter chu kachun le jon eikipapi lhon mama e. Kachun le jo kicholdohsah a, chujongle in mun jong kahin kichohdoh tauve. Pathen koma kipa thu nilhah seh in maicham a kasei jing un. Insung jong chu chun le jo teh lam ahi vangin Pathen insung ajao jeh chun anom mama jengin. Kum le lha chal dungjuiya kei ngaiya Pahhoi jong puldou lhun lilong longa lengdang sanglou a aumin, dam jong ana dam thei behseh tapoi. Pahhoi chun le jo bol ding dang aumlou phat a kana umnau, khosunga eigahol leu kana um kit pon. Khosunga chu kaloipa ken jong vailhah manlou kahin, Pahhoi vang kei ngaiya hinkho ana mangmang jenge. Kei jong Pathen lungsetnan masanga phone sanga hoijo le phajo kahin neitan. Kachun le jo nomtah in TV ave thei lhonin, lungdil le kipah tah in insunga kacheng khom tauve. Nikhat hi kavan kaga kihetup in ahile, kavan box atolanga chun paper neocha khat kamun, kaven ahile Pahhoi number ahi. Kei jong kakipah valin ka-call in ahile Pahhoi in ahin la. Hello katile, Gugun nahi ham ahin tin, henge katile, achanu Pahhoi akouvin. Pahhoi chunnu jong chu iti kipah tah chun achanu akouvin ahi. Pahhoi jong dammo thimthim in hello ahin tile, o kalung anem jengin, kalung akipah lheh e. Kanatoh laiya insung ding gelna a heimil jeng ding katile, khonunga kihou kit thei a ka um lhon chu kagel le, chungmangpa jangkop kahi lhon e ti chu kahe maman kakipah lheh e. Ken jong Pahhoi nei het em kati le Pahhoi in jong, enge, hibang kum hijat kigentheipi a, nangin la hephalou. Nachate jong lentante na ahin ti. Ken jong, hoi la, Pahhoi, isei lhon chu nahet lou ham, thi nilouvin khen lou ding iti lhon chu la, kati le akipah mama jengin. Masanga chunnu jong achanu ding gelna a kei anglai dia eihin phalpeh tauve. Ajopa jong akiphalam lheh in masanga abol khel ahin, kakingaidam to uvin insung mite phatsah kahung nei lhon tan. Nomin kakicheng lhonin Pathen insung sengkhompi ding kangai genu Pahhoi chu ahitai. Kachun le jo vang Pahhoi chun le jo toh nomin lungdil in kanui khom un kaum khom tauve. Chua chun thusim akichai tai. Thusim a gahet ding chu ahile, mi ahinan ve in, nei le gou in chen in ve in, Pathen panpi insung mite alolhing lou aumpoi, ti hetdoh thei. Thusim apatna kon achaina chan ngai jouse, nabonchauvin kipa thu kasei in, chutah jongle hiche channel hi subscribe lou nahile, nei subscribe peh in lang, nei share peh in lang, nei like peh in. Kakipah e.